Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai bat gaw lusha gam ladaw hta e laban mali ngu na shani rai nga ai. Dai ni gaw, Yerusalem e kabu gara nga u, shi hpe tsawra ai ni yawng e kabu gara nga u, nga nna Esaia laika daw kaba 66 hta ka da ai lam hpe anhte myit dum nga ga ai. Dai ni gaw, Laetare ngu shamying ai lusha gam ladaw na mali ngu na laban shani rai nga ai. Ndai laban shani gaw, chyoi pra ai kanu nawku hpung gaw, anhte a sagu rem wa Hkristu gaw anhte hpe nhtoi htoi tu shangun ai hte, anhte hpe magap da ai lam ni hpe hpaw kau shangun nga ai. Dai ni na chyum mungga daw langai kaw na sharin la mai ai lam ni law law nga ai. Langai gaw, Samuela gaw shi hpe shangun dat ai shara de grau nna, Yese a amyu baw sang ni hpang de sa nna, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai. Shagrit shanem nna, myit galu let Karai Kasang a lam matsun ai hpe hkan sa nna madat mara ai. Shi hpe shaga la u, shi garai n du yang, anhte shat sha na matu n dung na ga ai. Kaga masha langai ngai hpe namman chya ya ai hku nna, alawan dawdan ai lam n galaw ai. De a malai, jaw ai wa, du wa ai aten du hkra, myit galu let la nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a matsun hpe hkan sa na matu myit galu ra ai lam hpe shadum ya nga ai. Bai nna, hkumhkrang nsam hpe hkalem na ahkang n jaw ging ga ai. Gaja wa myit n pyaw hpa gaw, law law lang anhte a ningbaw ningla ni hpe shanhte a hkumhkrang atsam marai hpe sha yu nna, lata la chye ga ai. Dai a mahtai gaw, galoi mung tsin-yam tsindam byin shangun ai. Dai hte maren, anhte jaw ai hku lata la ai shaloi, masha ni teng sha lawt lu ai, myi kyaw ai ni mu lu ai, lagaw hten ai ni bungli galaw lu ai, kawsi hpang ra ai ni lusha lu ai, simsa lam hpe up hkang lu ai lam ni lu la ga ai. Dai ni na chyum mungga daw lahkawng hta, Hkristu anhte hpe htoi ya nna lawt lu shangun ai shawng na anhte a moi na nsin sin ai prat hpe Pawlu shadum ya nga ai. Dai majaw, Pawlu ndai hku hpaji jaw da nga ai. Nhtoi a akyu gaw hkum tsup ai mai kaja ai hte dingman ai asak hkrung lam hte tengman ai lam hpe mu lu nga ai. Pawlu tsun mayu ai gaw, Hkristu gaw anhte a prat hpe jahtoi ya ai nhtoi rai nga ai. Shi a shinggan e nga ai ngu ai gaw, nsin kata kaw nga ai lachyum rai nga ai. Dai majaw, ndai aten ladaw hta mung, dai hpang na du wa na aten hta mung, anhte a hkye hkrang la ai lam a nhtoi rai nga ai Hkristu hta grin nga lu hkra shakut shaja ra nga ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta Yesu gaw myi n mu ai shangai wa ai wa a myi hpe bai mu shangun ai lam rai nga ai. Ndai shara hta Yesu gaw shi a sagu hpung a hkam kaja lam hpe lanu lahku ai sakse madun dan nga ai. Ndai gaw madung hku nna machyi makaw hkrum ai ni, n-gawng kya ai ni, shingdu tawn da hkrum ai ni a matu rai nga ai. Bai nna, dai ni shi gaw myi n mu ai wa hpe hkye la na matu, htunghking hte nawku htung a pat shingdang da ai lam ni hpe dawm kau ya sai. Laban nhtoi hta shamai ya ai shi gaw, byin wa na akyu ni hpe n myit ai sha, myi n mu ai wa a ahkyak ai lam hpe sha galaw ya ai lam hpe anhte mu lu nga ga ai. Yesu a sape ni gaw shi hpe ndai hku san ma ai: Rabai e, ndai wa a myi kyaw ai shangai wa ai gaw, kadai a yubak mara a majaw rai ta? ngu nna san mu ai. Ndai ga san kaw na, tsin-yam tsindam yawng gaw yubak mara a majaw byin wa ai ngu ai myit masa nga ai hpe asan sha mu lu nga ga ai. Rai tim, Yesu a mahtai gaw dai hku n re ai hpe sakse madun dan ai. Karai Kasang gaw shi a hpung shingkang dan dawng na matu lama ma byin na ahkang jaw nga ai. Tsun mayu ai gaw, ndai lamik kumla gaw Karai Kasang a atsam hte hpung shingkang hpe mauhpa hku shadan dan ai lam rai nga ai. Yesu shamai shatsai ya ai kaw na, anhte sharin la mai ai lam ni hta, dai wa gaw shi hpe jaw ai matsun ga hpe madat mara ai lam ni lawm nga ai. Silum hka htung de sa kashin u, lahkawng ngu na hta, anhte a ga makam masham kamsham ai lam, tengman ai lam hte maren sha rai ra ai. Hparishe ni shagrit shama ai lam yawng hpe galaw tim, dai wa gaw Hkristu hpe n ningdang kau ai sha, tengman ai hte ngang kang ai hku nga nga ai. Dai a malai, shi hpe shamai shatsai ya ai gaw Yesu re ai hpe aja awa shi tsun ai. San pra ai Yawhan Hkrisostum tsun ai hku nga yang, Hparishe ni shi hpe nawku Htingnu kaw na shapraw kau ma ai. Rai timung, nawku Htingnu a Madu gaw shi hpe mu wu ai, nga nna tsun da nga ai. Hparishe ni gaw hkum tsup ai myi hte e mu lu ma ai. Rai tim, Yesu gaw shanhte hpe myi n mu ai ni ngu nna tsun shamying wu ai. Bai nna, yawn hpa gaw shanhte a myi n mu ai lam hta naw nga nga ma ai. Hpa majaw nga yang, shanhte gaw dai hpe n hkap la ma ai. Atsawm mu lu na matu kaja ai myi hte sha n mai byin ai. Hkumhkrang myi n mu ai hta lai nna, myi n mu ai lam amyu myu nga nga ai. Ga shadawn nkau mi gaw, tinang hkum hpe sha myit ai. Ndai gaw kaga masha ni a ra kadawn ai lam hpe n mu shangun ai lam rai nga ai. Bai nna, insensitivity ngu ai, anhte a kaga masha ni hpe hkra machyi shangun ai hpe n mu hkra myi pat ya ai lam rai nga ai. Bai nna, kaga masha ni a sari sadang hpe maren mara n mu hkra myi pat ya ai. Bai nna, gumrawng gumtawng ai lam, anhte a mara hpe n mu hkra myi pat ya ai. Lachyen lahka ai lam, tengman ai lam hpe n mu hkra galaw ya ai. Bai nna, anhte a grup yin mungkan a tsawm htap ai lam hpe n mu lu hkra myi pat ya ai. Hpang jahtum, arung arai hpe sha ra marin ai. Wenyi a manu dan ai lam ni hpe n mu hkra myi pat ya ai lam ni rai nga ai. Ndai lam ni yawng gaw myi a hkuwawt hpe shinggan de nga ai hpe n mu lu hkra, kata na masha hpe pat shingdang ya ai lam ni rai nga ai. Anhte a myi kaja nga tim, kaja ai, tengman ai, tsawm htap ai lam law law hpe n mu lu shangun ai lam ni rai nga ai. Anhte yawng hta myi n mu ai lam ni law law nga ga ai. Dai majaw, Helen Keller ndai hku tsun ai hpe mu hti lu nga ga ai. Masha langai mi hta byin wa chye ai kaba dik ai tsinyam gaw, shi myi n mu ai shangai wa ai lam n re ai sha, shi hta myi mu nga nna n mu lu ai lam rai nga ai, nga nna tsun da nga ai. Shinggan mungkan a lam ni hte seng nna, anhte dai daram myi n mu ai ni rai yang gaw, n mu lu ai wenyi mungkan hte seng nna, anhte gade daram myi kyaw nga na kun? Hpang jahtum, Hkristu anhte hpe jaw ya ai hkye hkrang la ai lam gaw nhtoi zawn rai nga ai. Karai Kasang a ga hpe si ai du hkra madat mara ai Hkristu gaw anhte a nhtoi rai nga ai. Ndai nhtoi hpe kamsham nna hkap la ai wa gaw, shi a prat hta myi hpaw wa ai hte bung nga ai. Ndai lam gaw, masha ni myi n mu ai sha nsin kata kaw shangai wa ai majaw rai nga ai. Rai tim, kabu gara ai shiga gaw, Hkristu gaw anhte a wenyi myi n mu ai hpe shalawt ya nna, shamai ya ai lam rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai anhte Hkristan ni yawng hkra mung, Madu Yesu Hkristu jaw ya ai nhtoi lam hta hkawm sa let, wenyi makam masham lam hta myi hpaw na na ai ni tai lu hkra shakut shaja hkawm sa nga ga.